Komið sælir á nýja leik áhorfendur góðir þér að horfa á fréttaþáttinn 21 á þriðjudagskvöldi. Það komið að ritstjórnum sem rifa nú munninn og rýna í helstu fréttamál líðandi stundar og þar aldeilis af nógu að taka. Við ætlum að tala kjaradeiluna, þar eru stálin stinn að mætast. Við ætlum að tala ríkisforstjóra launa hækkunina. Lifa þeir ríkisforstjórnir í tómarúmi eða lausa lofti með við það sem aðrir þurfa að þola og við ætlum að tala hrátt kjöt, innrás þess, hún svona hættuleg eins og afi látið, miðflokkin sem að stækka og edduna, Logi Bergmann kynnir á eddunni, stóðst þið askot vel. Já, takk fyrir það, gaman að heyra. Og Ólína Þórðardóttir, velkomin, sömuleiðis. Byrjum á þér Ólína, sko þessi kjaradeila, búið að skrifa verkföll inn í handritið? Maður heyrir það svona í málflutningi samtaka atvinnulífsins og svona í hægri pressunni Já. Að það sé engin vilji til samninga hjá verkalýðsfélögunum og alþýðusambandinu en mér finnst það nú vera meira svona áróðursbragð ef ég að segja alveg eins og Auðvitað auðheyrilega hugur í launþegum núna og forystu verkalýðshreyfingarinnar. Og þetta herska á forysta? Þetta herska á forysta, hún hefur bakkað svolítið sko, það sem að gera það að breytast svo umræða launamál og verkalýðsmál á Íslandi og mér finnst þetta bóta vegna þess að með Sólveigu Önnu og Ragnari og þeim þá hefur umræðan verið tekin aftur svolítið til grunngilda. Það svona back to basics eins og sagt var. Og það ferði að nota orðfæri sem við höfum ekki séð lengi, notaði verkalýðsbaráttu, bara hérna, auðvaldið og öreigana og láglaunafólkið. Mér finnst bara Guðmundur Jaki vera vaknað til lífsins. Já, aftur. En ég held að það hafi verið komin upp söfnuð þörf einmitt fyrir það að fara aftur í þessi grunngildi. Þau eru greinilega, það er greinilega hugur í þeim og baráttu vilji, en... Vel, sko, það þarf alltaf tvo í tangó og samtök atvinnulífsins ef að þau haldaði fram núna það sé engin vilji til samninga. Ætli þau hafi nú ekki sjálf eitthvað það að segja hvort sá vilji er til staðar og hvernig hann birtist. Því að hér greinilega komin upp mjög hörð orðræða og stálinstinn, þannig að sko, mér finnst eins og sé verið líka verið að kynda undir ákveðinni óvild á milli aðila. En það eru tvælliðar á þessu logi klárlega, ég meina það eru annars vegar þeir sem, ég skulum bara orða það þannig, hafa það skýtt, en svo stór hópur fólk sem logandi hrættu við að verkföll verði að veruleika hugsandi lánin sín. Við erum búin að vera með þjóðarsáttar hugmyndafræði hér við líði langt árabil og þjóðarsáttin var vissulega þörf á sínum tíma á 1990, en það beygur í mörgum, það svona tilfinningin svo að það stoppi allt. Það sem mér finnst eiginlega svolítið fyndi við þetta að það komið svona orðin svo auðvaldið og arðan á hún og svona. Verkalýðshreyfingin að fara að byggja hús nú. Hún ætlar ekki að gera það á Íslandi, hún ætlar að gera það í Eistlandi. Þar sem lágmarkslaun eru 70.000. Akkurat. Ef það er ekki arðrán, þá veit ég ekki hvað arðrán er. Og það er bara, ég held að sé þannig. Hvar hefur þetta komið fram? Jú, þeir hafa... Það er ekki að ræta, það er bara líka fyrir. Það er mikil gjáamilli... Er verið að dreifa þessari sögur núna inn? Nei, þetta er bara starf. Þetta er líka fyrir. Þetta er líka fyrir. Það byggja þessu. Svo merkilegt að menn skuli vita þetta. Þau koma frá Íslandi, þar sem lágmarkslaun eru 70.000. Og að því að verkalýðshreyfingin hefur ekki efni á að nota íslenskt gera þetta á Íslandi. Að því launir há, gerir ég ráð fyrir. Ég finnst þetta að vera svona dæmum það í hvaða stöðu við erum. Tvískinnungur? Tölverið tvískinnungur. Auðvitað er þetta bara mjög erfið deila. Og þetta er farið að minna mig, þetta er farið að minna mig svolítið á svona góðarið. Fyrir hrun. Þegar einhverju sögðu, þetta gengur ekki upp, þetta er ekki hægt að gera þetta, þá voru þeir bara talsmenn einhverja eða gengu erinda einhverja eða voru bara hreinlega vondur og vitlausir. Og það er núna þannig, ef einhver hefur sagt eitthvað að þetta sé erfitt, ég muni sem sagt verðbólgu vextir fara á flug, þá er hann alltaf einhvern veginn að tala máli einhvers annars.
Það alltaf þannig. En hvernig, þið sjáum náttúrulega þetta mjög erfið umræða. Ég veit ekkert þetta hús, ég hef ekkert heyrt talað það og veit ekkert hverjir ætla að byggja það. Það bara verkefnisengi sem það bara eiga sig. En það líka, það sem mér finnst nú kannski vera stór mál það. Við höfum verið að sjá á síðustu mánuðum og misserum geigvænlegar launahækkanir manna sem hafa bara ekkert að gera við þar einu sinni. Menn eru að hækka milljónir á mánuði. Þeir eru að fá í kaupauka árslaun láglaunafólks. Þetta náttúrulega staða sem að, sko, ef það eitthvað sem að ýtir undir ósætti í íslensku samfélagi og svíður í raun og verið réttlætiskennd alls megin þorra almennings, þá eru það þessar staðreyndir. Menn veifa því að það sé hvergi hérna minni tekjumunur heldur en á Íslandi, en menn skulu líka hafa það hugfast að tekjumismunur, mismunur í einu samfélagi hefur hvergi aukist meira á Norðurlöndum heldur en einmitt á Íslandi. Við erum ekki með aðalsættir eða konungsættir sem skýra tekjumuninn í nágrannalöndum okkar. Ok, við skulum segja það er kannski ekki aðalsættina. Við skulum taka dæmi, tökum eitt dæmi. Af því menn láta eins og þetta sé nýskeið. 1997 var ritstjóri Morgunblaðsins með 1,1 miljón. Hann var ekki forstjóri risafyrirtæki, hann var annar tveggja ritstjóri á Morgunblaðinu. Hann var með 1,1 á mánuði. Vitið þið hver lágmarkslaun voru þá? 1997? Já. Ég maður það ekki. 53.000. Það var með 20-föld laun lágmarkslaun verkamanns. Þetta hefur verið svona. Þetta var alltaf verið svona. Nei, þú ert að taka... Ég las frétt í morgunu það. Logi minn, það búið að sýna fram á þetta með úttekt. Já, það það skemmtilega. Ég las frétt í morgun frá Bretlandi. Bankastjórar í bresku bönkunum teknir allir saman. Þeir eru með 139 föld meðalaun starfsmanna í bankanum. En Logi, þú verður samt að viðurkenna það, sko, það taktlaust og tímasetningin afleg að hækka laun ríkisforstjóra og bankastjóra 25-82% á einu bretti að tveimur. Og það náttúrulega mjög skrítið að sjá sko forstjóra Íslandspósts sem með töluvert niður sig í rekstrinu að því virðist sem stjórnarformann Isavia hækka laun forstjóra Isavia sem þýðir það að það þarf að hækka laun hans sjálfs 25% þvert á beiðni stjórnsýslunar að gæta hófsemi. Þetta pirrar fólk og það stór hópur af fólki þarna úti sem bara gargandi reiður vegna þess og við tilbúin að fara í verkfall. Já, ég, sko þetta, sko það er fullt á svona dæmum og þessi hegðun náttúrulega bara mjög bjánaleg og taktlaus og kjánaleg. En þessi umræða fer alltaf af stað þegar að byrja kjarasamningar. Það alltaf byrja á því að gera lítið úr mismununni á milli tekjuhópana. Það alltaf byrja á því að tala allt fari í voða, nú hefjist hérna óðaverð bólga, nú fari allt úr böndunum. Þetta bara orðræða sem að við sem erum orðin eldri en tvævetur erum bara farin að þekkja búin að sjá endurtaka sig með reglulegu millibili alltaf þegar kjarasamningar koma til umræðu. En ert þú sjálf ekki trætt við það að launin þín sko mikki lánin hækki? Sko ég hef ekki þær áhyggjur að ég virði ekki rétt íslensks verkafólks til þess að berjast fyrir hérna hækkun lægstu launa. Lítið á tillögur verkalsreifingarinnar. Þær ganga út á 42.000 krónar flata launahækkun upp allan stigan. Sko ég held að þessar Og svo hérna stiglækkandi prósentutölu prósentalækkar eftir því sem ofardregur. Þetta er launajöfnunar krafa vegna þess að þeir sem best hafa það í íslensku samfélagi eru komnir yfir 1200.000 á mánuði. Þeir þurfa ekki sömu launahækkanir og þeir sem verst standa víi. Og mér finnst að kærkomin og góð stefnubreyting hjá verkalýðshreyfingunni að leggja núna raunverulega áherslu á kjör láglaunafólks. Því það eru hóparnir sem þurfa hækkunni. Landsbankastjórinn hefur ekkert að gera við þessa milljón sem hann fékk. Það eitt sem ég bara við vorum að klára núna fyrir ekkert fyrir sérstaklega löngu. Kjaradeilur, þar sem gekk út af virðum menntun til launa. Við gerum það. Já. Og þegar sko menntafólk mun hækka líka, það mun hækka alveg jafn mikið. Það bara gangur lífsins. Við munum bara hækka öll laun sömu, það er alltaf þannig. Vegna sem menntafólk sem er kannski búið að fara í skóla, háskóla í mörg ár, vera þar tekjulaust á meðan þeir sem ekki mennta sig af unnið þann tíma, koma svo úr náminu, borganda námslánunum. Þeir fara fram á að þarna verði ákveðin munur.
Og þetta mun að sjálfsögðu skila sér þanga líka. Það er náttúrulega margt auðvitað í hérna áherslum stéttafélagana sem er skiljanlegt og eðlilegt og þarf að hafa sinn framgang. En vegna þess hvað mismunin hefur verið og misskiptingin hefur verið að aukast mikið á undanförnum árum, þá eðlilega áhersla að leggja áherslu á láglaunafólk. Eins og staðan er á þessari stundu. Svo langar við aðeins að skjóta því inn, því það nú er að gera lítið úr misskiptingun á Íslandi. Stór hluti íslenskra auðæfa, stærstu eignamenn landsins, eru alls ekki með eignir sínar skrá þær einu sinni hér á Íslandi. Þeir geyma eigur sínar í skattaskjólum erlendis. Menn eins og Ólafur í Samskip sem er dæmdur maður hérna, hann ekki bara einn af auðugustu Íslendingunum, hann einn af auðugustu mönnum í Bretlandi. Sko, það eru gríðarleg auðæfi í íslensku samfélagi sem eru varðveitt annar staðar og eru ekki einu sinni inn í hérna talnaökkjum. En Logi, hvernig sér þú sviðsmyndina framundan? Sko, verða hér slagsmál og verkföll, þetta fyrir að minna manna ástandi 1984 sem var mjög erfitt verkfall ja, og tók ég, í. Ég held að við séum alveg að fara að horfa í það, það segir sig bara eitthvað með sjálf. Við erum hluti af, heimurinn orðin bara eitt svæði, ef sérstaklega Evrópa. Og ef við ætlum að keppa við þjóðir, við ætlum bara að keppa við þjóðir í framleiðslu og útflutningi. En við ætlum að keppa við þau með 450.000 krónar, 420.000 krónar mánaðarlaun, lágmarkslaun. Ef við ætlum að fara að keppa við þjóðir sem eru með 70.000 krónar mánaðarlaun, þá munum við tapa. Það er bara þannig. Og það er alltaf erfitt. Við höfum eins og var alls konar aðra hluti með okkur. Það sem mun líka gera það, vegna þess að við erum ekki svo sérstök, við erum ekki það merkileg, að við munum fá verðbólgu og hærri vexti, sem er akkurat það sem að verkalýðsforystan og auðvitað hlutinnar, það er að segja svona tveir þriðju hlutar af þessum oddi, hefur barist sérstaklega gegn. Og það liggur alveg fyrir að við erum á leiðinni bara inn í verðbólgu og það sem við höfum haft, það sem við höfum fleitt okkur áfram, er ferðaþjónustan. Og við þekkjum það bara á okkur sjálfum, þegar við lesum með ykkur verkvöld, þá sjálfkrafa eiginlega strekum við það út af listanum hjá okkur á staði sem við ætlum að fara á því við ætlum ekki að loka þetta flugvöldi. Þegar byrja að afbóka ráðstefnur og það er beigur í mörgum. En við skulum fara yfir aðras hálma, þungunarrofs frumvarp ráðherra er mjög til umræðu í fréttum og meðal fólks og þetta er viðkvæm umræða, þetta er erfið umræða og það er margir með svona, stórkallalega yfirlýsingar vegna þessa en erum við að fara skrefið til farsældar? Það tvennt í þessu þungunarfrumvarpi sem ég vil gera greinamun á. Það er annars vegar er þarna verið að taka upp skýlausan sjálfsákvörðunarrétt kvenna til þungunarrofs. Ég hjartanlega sammála þeirri áherslu frumvarpsins og ég held að allar kvenréttindakonur séu það og það það snýst ekki deilan. En ef að það hefði nú verið látið þar við sitja og miðað við óbreytt tímamörk til þungunarrofs sem eru 12-16 vikur á Íslandi í dag. Þá hefði verið full sátt þetta frumvarp og sennilega hefðu allar konur í landinu lokið upp nánast einu munni að það væri til mikilla farsældar. En það var bara farið út í það að teygja tímamörkin úr 12 vikum í 22. Nú meðganga barns ekki nema eðlileg meðganga 38-42 vikur. Þannig að eftir 22 vikna meðgöngu þá barnið orðið fullskapað og það á ekkert eftir að gerast annað en það á bara eftir að stækka í móðurkviði. Eftir að segja mér að í fóstureyðingu þá verði að fæða barnið? Það þarf að fæða barn sem orðið 22 vikna meðgengið. Og mér finnst ekki siðferðilegt, ekki verjandi út frá neinum siðferðilegum viðmiðum að auka tímamörkin þarna þessar 10 vikur. Barnið getur fræðilega séð fæðst og lifað og þá ber þessu sama heilbrigði starfsfólki skylda til að snúa baráttunni á fæðingastofunni við yfir það að bjarga lífi barnsins. En ég heyri tón frá kvenfrelsiskonum, þetta er alltaf merkilegu tón frá kvenfrelsiskonum, kvenréttindakonum sem gjalda mjög varu við þessum 22 vikum og það er ekki bara kvenréttindakonur eins og ég sem eru margra barna mæður og ömmur sem óar við þessu. Siðfræðistofnun Háskóla Íslands hefur lagst gegn þessum tímamörkum, Læknafélag Íslands hefur lagst gegn þessum tímamörkum og það er auðvitað út af þessum þætti málsins. Að það er svo gríðalegur munur, þroska munur og fóstri frá 12 vikum og fram í 20. aðra viku að það er eiginlega ekki hægt að tala fóstur eftir þann tíma.
eftir að búið að ná 20-22 vegna en er, eru menni svo við Logi sem teljum bara rétt að konan hafi þennan sjálfsvæðakorna rétt Logi ég, mér finnst það að ég verða þannig að, ég held að konur gera þetta ekki gani sínu að bíða fram í 20 og aðra viku ég held að það hljóta að vera eitthvað konu undartekning að 12-16 menn að ég held að flesti þetta getur komið upp ég held að vera ekki daglegt brauð Mér finnst að kona eigi bara að hafa rétt á að ákveða þetta sjálf og ég held hún gera það aldrei með léttum hug. Ég held hún gera það bara aldrei að því hún nenni því ekki, það ekki tíma til þess. Ég held hún að sé þá einhverja algjörlega sérstakar ástöðu til þess. Ég finnst líkilega að konu fá að ráða þessu sjálf. Við erum öll hérna mikið barnafólk og erum búin að framlega. Að sjálfsögðu þá konan að ráða þessu sjálf, en hvað er eiga mörkin að vera? Alltaf þurfa mörkin að liggja einhverstaðar. Ég meina, mörkin verða alltaf að liggja einhverstaðar, sko. Og þá bara spurningin hvað samfélagslega ásættanlegt að miða við. Þarna eru rökin þau að eftir 20. aðra viku sé barnið orðið sem sagt, getið að lifa. En málið að það getur lifa þó að það fæðist í þessari 22. viku. Og eins og ég segi það þarf alltaf að draga mörkin og mér finnst sko eðlilegra úr því að verið erfið að nota orðið þungunarrof og taka það upp í íslenska löggjöf, hingað til að vera að tala fóstureyðingar. Já, þetta er þá ekki lengur, þetta er ekki lengur fóstureyðing í sjálfu sér. Sko, orðið verður að endurspegla athöfnina. Þegar þú tekur 22 vegna fóstur úr móðurkviði, með það að markmið að láta ekki lifa lengur, þá ert þú í fóstureyðingu en ekki þungunarrofi. En ef þú gerir það við 12 vegna mörkin, þá ertu miklu nær því að vera í þungunarrófi. Finnst mér, því að þetta er náttúrulega bara allt annar verknaður í 12. viku eða 20. annar viku. Förum yfir aðras hálma hráttkjöt. Ég las grein eftir viminn Guðni Ágústsson í Morgunblaðinu morgun sem er logandi hættu við innflutning á hráu kjöti. Ert þú það? Nei, ég bara mjög rólegur. Ég held ég geti bara... Ég hef engar ákjör. Er það stormur í vasklasi? Ég meina útlendingum hefur fjölgað hérna sko mikinn mun á síðustu árum. Þeir eru orðin miljónir staðin fyrir nokkrir 10.000 eða 100.000. Þeir koma með hingað til aðeins á skýtum skónum og geta... Í fyrsta lagi höfum við ekkert val um þetta. Nei. Það við erum búin að fá okkur dóma sem stömmum brotið reglur aftur og aftur. Í öðru lagi held ég að ef að þetta er svona stórhættulegt, þá væru sem sagt bara við ekki hér það er menn við erum mikið í útlöndum en er þetta logi einhver þjóðrömba eða hvað er þetta er sko ég held að þetta sé svona bara íhaldsemi fyrst og fremst þetta er hérna svona til að venda íslenskan landbúnað ég skil það er bara mjög erfitt að keppa við landbúnaðarafurð sem eru sjálfsögðu niðurgreiddar annars staðar og fluttar hingað ég held að það sé mjög erfitt En þetta er bara eitthvað sem að við komumst ekki undan og við verðum bara að sætt okkur við og verðum bara að treysta því að hluti sem komi hingað að kerfið sé á til þess að þið séu nokkuð nýlega. Ólín, ert þú hrætt við að deyja hún í diskinn? Nei, ég ekki hrætt við þetta, ekki svona hrætt vegna þess að það hefur eins og bent hefur á svo margt annað breyst sko í hérna lífsháttum og lífsvenjum Íslendinga. Við ferðumst út allan heim, eins og þú segir, við borðum mat erlendis, við berum í okkur bakteríur tilbaka, hingað við komum með erlenda mold undir fótum okkar og göngum inn í leifstöð. Og auðvitað þetta náttúrulega ótti við hagsmunni íslenskra bænda en neytendur þurfa að eiga valið og mér finnst miklu meira áríðandi að erlendar matvörur séu vel uppruna mertar og þú getur lesið þegar þú ætlar að kaupa kjötið hvar það er framleitt og við hvaða aðstæður hvort þetta vistvæn eða fair trade framleiðsla þar sem að tryggt að dýrin hafi búið við gott atlæti áður en koma slátrun og svo framvegis kjúklingurinn sé salmonellu frýr og svo framvegis þetta eru atriði sem skipta neytendur held ég miklu meira máli allt annað held ég að sé nú hræðslu áróður til að gæta hagsmuna íslenskra bænda auðvitað á íslensk landbúnaðarframleiðsla svolítið undir högg að sækja þegar henni stafar ógn af þessum innflutningi ég segi það líka, ég get vel skilið það en það bara ekki skilda stjórnvalda að stýra markaðnum með þeim hætti Förum yfir í miðflokkin sem er hann stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn logi þetta nú svona ákveðin sigur fyrir nafna minn Sigmund Davíð Gunnlaugsson að vera orðinn stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn en þetta er jafnframt sko að vest varðveitta leyndamál íslenskra pólitíkur að Ólafur Ísleifsson og Karl Gauti Hjaltason séu komnir yfir ég var ekki drosa hissa ég, þetta er bara
Já, ég meina þetta kom ekki óvart, þetta, ég veit ekki hversu mikið þetta styrkir miðflokkinn, þeir eru fleiri. Það nefnilega stóra spurningin. Þeir eru bara fleiri, það að eina sem hefur breyst. Ég sé ekki neina sérstaka breytingu. En breytir? Ja, hvaða máli skipti það hvort þú stærsti stjórnarandstöðuflokkur? Það miklu frekar hvað þú gerir og hvað þú segir. Það mun ráð óstum, ekki hvað eru margir. Og hvort aðrir vilja vinna með þér. Og svo það. Ég ekki farin að sjá framsóknarflokkinn vinna með miðflokknum þó miðflokkurinn hafi stækkað. Ég ekki farin að sjá að bara aðrir stjórnmálaflokkar og alþingi stökkvi til. Er miðflokkurinn kominn út í horn á einhverju leyti? Með klaustursframkomunni? Ég held þetta klaustursmál hafi reynst þeim mjög þungt undir fæti og ekki batnaði það kannski við þennan samruna þó að vissulega megi segja það má gera greinarmun og hegðun þeirra sem komu að máli þarna á klausturbarnum þeir verða ekki allir lagðir að jöfnu finnst mér en málið allt það svona málið allt hefur súrnað í umræðunni og sá súrleiki hvílir yfir því enn og þannig að sko það sitt hvað gæfa eða gjörfuleiki stjórnmálaflokka Og þannig að þó að miðflokkurinn hafi stækkað við þetta, þá ég nú ekki viss að hans vegur fari vaxandi en sko, að samaskapi. Maður hefur tilfinninguna að miðflokkurinn sé bara svolítið í tossabekknum á Alþingi. Já, já, það alveg hannig. Það er erfitt fyrir þau að vera þarna í þessu stöðu. Og það erfitt að svona, þeim lindir ekkit sérstaklega vel við aðra. Þannig að þetta ég get ekki séð þetta breyti neinu fóðum fjölki. Að lokum, Eddan fór fram með viðþöfnum helgina og þú stýrir henni með stælogi. Þetta nú alltaf svolítið krútlegt þegar að íslenskt sjónvars og kvikmyndagerðar fólk kemur saman með þessar fáu sjónvarsstöðar, þó nokkrar að vísu. Yfirbyrðir rúf eru náttúrulega gjörsamlega áberandi og aldrei faldir. Og svo koma nokkra bíómyndarandi til í heiðar og þetta svona dalti mikið sama fólki að fá. Ég sko, svo erdalega, þetta er krútlegt. Þetta er líka pínu óþæld og að þetta fólki sjálft kýst. Og það er það sem eru flestir, þeir fá sjálfsögðu flest velum þegar þeir eru að flestu eitthvað. Þeir kýst alltaf svona aðeins með þínu held ég. En þetta var svolítið merkilegt ára, þrjár frábæra myndir. Reyndar. Börðustafnum, vandil, hérna, kona fyrir stríð og náttúrulega mér að falla. Og það var alveg heilmikið að gerast, það sem mér fannst og svo var náttúrulega eitthvað klúður með að senda ekki út hérna Þakkaræðurnar, ég reyndar vissi ekki að því fyrir eftir á en mér fannst þetta gaman, það var skemmtileg stemming hérna, það var svona eins og ásátíðin sem að fólk talaði nema hún var náttúrulega bara beint, það var svolítið sérstætt. En það sem manni finnst sko samt aðdáunarvert á Íslandi, þótt séu fáamyndir og þótt séu fáar sjónvarpsstöðvar, þá erum við náttúrulega að framleiða í sjónvarpi og kvikmyndum óheyrilega mikið magn af góðu efni. Já, það nú það sem ég ætlaði að fara að segja. Sko, mér finnst vera bara mjög mikil gróska í íslenskri kvikmynda og sjónvarpsþáttagerð búin að vera núna á síðustu árum. Og krútlegt og ekki krútlegt, við erum vissulega ekki mörg Íslendingar, en við erum að gera góða hluti á þessu sviði og mér finnst það sérstakt fagnaðarefni. Og sumt af því sem við erum verið að gera finnst mér fullkomlega bara samkeppnisfært við margt sem við erum að sjá af öðrum Norðurlöndum til dæmis. Ástandið eins og verið er þannig að þessi bransi, þegar við talum um sjónvarpið og það er orðin orðinsverfiður, það mun ekki breytast fyrir en Ríkisútvarp fer af auglýsingamarkaði. Það mun ekki breytast fyrir. Og hérna, það svona seytlar undan stöðvunum, þetta verður þyngra og þyngra. Og það verður eitthvað að fara að gera það sem mér finnst þessa nýju tillögur alls ekki ganga nógu langt eða vera nógu skynsamlega því það ganga bara út á ákveðin hluta af þessu, þennan frétta hluta. En að búa til sjónvarp að dokumentara sko, sögun okkar og það sem við erum að gera er gríðarlega mikilvægt og til þess þurfum við eitthvað meina að minnka aðeins fílin í stofinu. Sko. Hvað finnst þér fílinu stofinu, Ólína? Sko, það hefur lengi verið talað það að þurfti að laga svona skekkjun á milli frjálsra einkarekina sjómas útvarstöða og ríkisins sem vissulega hefur sína rúmu 4 milljarða og 3 milljarða tæpa í auðlýsingatekjur. Þetta eru 7 milljarða sem þeir hafa, ég meina lítil sjónvarstöðin svo hringbuð, er kannski með 150 miljonur ári? Já, sko, ég held nú að íslensk kvikmyndagerð og sjónvarsþáttagerð hvorki standinni falli með tilveru ríkisútvarpsins. Það miklu meira, miklu nær að tala þá opinberan stuðning við kvikmyndagerð og sjónvarsþáttagerð. Ég rúf kona og hef bara alltaf verið það, stuðningsmaður míns ríkisútvarps. Ég í varastjórn rúf og bara stend með ríkisútvarpinu. Það engin fjölmiðill á Íslandi sem hefur sambærilegar skyldur í almannaþágu eins og sá fjölmiðill.
fjölmiðl og það hefur sýnt sig og sannað að dagskrárgerð ríkisútarsins hún ber höfuð og herðar yfir allt annað dagskrárefni á Íslandi. Og það bara vegna þess að þetta háskóli lands alþýðunar, þetta leikhús alþýðunar, tónlistarhöll hennar og sálusorgari og almannavarn öryggisvörður á erfiðum tímum. En finnst þér þetta forskot eðlilegt? Hlutdeild ríkisútvarsins á auglýsingamarkað eru þetta umhugsunarefni, skulum við segja. Og það mætti skapa kannski eðlilegri lagaumgjörð og skikkanlegri í kringum það. En tilvera ríkisútvarpið á ekki að þurfa að berjast fyrir tilveru sinni eða réttlæta tilvist sína. Algjörlega samanlega. Því að það náttúrulega á að vera hafið yfir allan. En Logi, heldur að það breytist eitthvað. Lilja má þó eiga það að hún gerir eitthvað, hún setur fyrir tillögur sem betra heldur en forverðan að margir hverjir hafa gert og sumir hverjir ekki neitt. En heldur að breytist eitthvað? Ég hef ekki vonað því að það líka hver breytingin væri. Ein breytingin væri til að ríkisútvarpið bara hætti að sækja auglýsingar. Það gæti bara tekið við þeim. Það myndi minnka eitthvað, myndi bara gera eitthvað til að sýna að það sé einhver vilji það. Það er eiginlega það sem skiptir mestu máli. Byrjum þar. Gott og vel, Logi Bergmann, Ólína Þórðardóttir, Ólína Kjærúlf. Bestu þakki fyrir komuna. Við förum hér yfir í aðra sálma að afloknum nokkrum auglýsingum. Fréttaþátturinn 21 heldur áfram eins og fyrir daginn.